atswine, yaqonda lo mntana atswine othuswa ngolotata. Uthi umakhulu aze ekhawulezisile ezojonga ukuba yintoni ingxaki. Athi xa efika nangu utata ulwimi uze emnyango. Uthi ke xa efika emnyango afika azobalisa uba umntana wa apha emzini komakhulu wendlini apha ekhaya kwamakhulu uwele emlilweni. Uthi uke wabona abantu bathanda utshisa esigangeni. Kunegama olikhumbulayo kodwa wothe umlilo, something like that. Akhumbulayo, ngicela andikhwarekishe. Uthi ke umakhulu ebeyiloo nto, athi lo tata beyiloo nto, so umntana wavele wawela ngaphakathi komlilo. Mntana lo ngumntana wentoni? Wentombazana, yaqonda. Okay. Uthi umakhulu azibuze ke ukuba yena ngubani lo mntana lo, afowunele uNantsika masithi wethu umalume, because iyi-long story. Afowunele umalume, ndicela uzukhawulezisile, umntana uwele emlilweni. Iyaqonda, asibalise esi story. Hayi ke, uthi xa efika kule ndawo kuthiwa umntana uwele emlilweni kuyo lo tata ebethe azaye kuyo. Afike kunegeyithi kule ndawo. Uthi yabona ke kunanezinja. Ezi zinja uthi ke umakhulu, ezi zinja ziyaluma, kodwa uba sikubone ungene nomnikazi
sitting down and things being done to you, it's not exactly fun. Like through fun. But for a hairstyle like this, it's gelled. But for other kinds of hairstyles like braids and whatnot, like you can't, I don't find that relaxing. Yeah, like I wouldn't watch someone being braided on like